Raikom Saiki tumpen rat apan ke thana ting pen Karlitang Robertson ronghang apan apran karmudet pen ajok inut abang pu pan honde mimi kinep kangnang ho. Pinini phai thongkep arni lakhaing kora trok duar bagori constituency kaparlo. Kako jana habar Karlitang Robertson ronghang apan amithang agaria long amar apan karmudet pen ajok bokakhat police atum kiri dode sangse pen ajok inut apan kinep ponlo. Kedamtang therepo ni phai tarik ingko rapli ajo apor amithang agaria long amar Karlitang Robertson ronghang apan apran armut tekang det pen Assam Police mate bokakhat police atum pen dode sangse pen kirika kuruk pen ajok joy pen birta long ponsi pinini phai thongkep arni an cyclem rapet ajilpo dulup deka pu abang pu pan honde ponsi bokakhat police atum chepari deng pon longlo bangso rong non amat bokakhat judicial court along an ahok alam the pachini ji aphan ponlo arong lake golaghat Nagaon district pusi pangthepot news text report TK News কি নাম আছে কি নাম দাদা কি নাম আছে কি নাম আপোনাৰ নামটো কৈ দিয়াচোন কি নাম আছে কি নাম APHLC asong atumpen karbiang long DC asahem along nomination alo jogdun tanglo. Therepo ni phai thongkep arni DC asahem along all party hills leaders conference mate APHLC asong atumpen ta non nangke leji MP election ka chepate dunji apha nomination alo jokpon tanglo. Lasi non MP election ke highway ji pusi APHLC asong atumpen ning the ponlo. Lapen ke hailote ke chengsi ka chisong ponji ke hemprek apharman lapen ke 60 dur ke pangtang lahaya asaisi claim vek ji pusi APHLC candidate ahian pen pherang ke atum along chithan pon Sri Jones Ingtikathar, having been nominated as a candidate to fill a seat in the House of the People, do swear in the name of God. Solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Black wala hoy na black ni Korea sa ito mag black kimilang itu alamak সাইড আছে না এটা আছে
So constituency Dipua constituency pen ke ni tum APHL CLO first lo ke jok la pen ke kaduita DC ba returning officer tu alang tum ke lang ateng ta chok lo pusi pu seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji la hello la pen nang le ko pia ke mang se nang le labang so MP farman nang le ke mang ke nang litum chini le ke di ne litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po che pe long vek nang po elitum si rat atum pensi itum long nang ji ke di la lo rat atum aja kong pen pete itum claim on e la pen a jok democracy a law pen pot si elitum election che dan nu nang kok lo la pen che dan nu lo pen autonomous state ke long vek po long le ticket to gen itu nge o elo la pen 6 schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako che end to end nang po la hello la pen dak karbiang long inglong a rat atum akay la pen along ri to ke pe jok vek nang po la hello akam la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi atum alang litum akay la pen along letan itum rai pivek po la pen alang litum na elitum chini lo adivasi atum da backward pikedi alang litum si schedule tribe status ke long pa prang lo ningkan pharo ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po la pen ohomia khilonjia tum mangi mathapon vek po la pen CAA UCC la pen hala Assam healing practices of prevention of evil practices act pol bangke pavidet nang ji lailo ni tum la pen son thak ke hinua son pe do bom jelang mene la pavidet nang la pen di mahasau non mat ponchat nang bikok lo hal so ponchat di mahasau pen ta ako pon tu vek nang ji adak di mahasau ta autonomous council under 6 schedule se hadak pang tang tu nang ji la pen ilitung karbiang long ta ponchat a law nang pilut tang lo election council election da ponchat a law pen si pe dorong lo lai hui an pavidet tu det nang ji pusine tu nge claim vek po la pen non la autonomous award abidet la pen non na itum lang tha aprang ke number 3 Dipu SD autonomous district constituency pusi ki pupu ke di non ke autonomous pa alam theta pavidet lo nai tum lage serious alam lo e tum ban autonomy nang pipi la BJP tum thuke la pen general tum thuke autonomy itum ban sadhin thuke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili tum ban nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous alam the bang ke ako belong to nang ji a symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke KC lo la pen number 3 bang ke ringwell la isile la number 1 sin tum long popusi mathalo atema number 1 bang tala ke thop da lo lage free symbol bam lang reserve kali lage sir nam ki hai ji phan ning ke thekwan do ni tum bange 100% sin tum ning thelo la bange non batai ke athema tum inglong arat tum just semet inglong arat la pen khilonji okhomia tum la pen adivasi tum ke akhei la pen along ri ki virje phan ke jokta ning hang he ke di ilitum ekhei pen elong ri ke doji phan si ka che protect ye phan si ilitum ke claim lo pot election bange ne litum si highway popular thema BJP Congress ka do tung ge lage akhei pen along ri donang ji pu ke ning je ka la tum ke sir nang lepu hai nang tum se hai ji plo la se nang tum hai der lo plo te ki cheng sia pharman karbiang lo phan nang ko pia side ke deng ke deng vek je bang ge lage 6 la autonomous state abang lo number ke cheng si number 1 lo la pen number 2 ke lage 6 schedule kapang tanga kam lo an par ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi halaso evil practices act halata pavedet nangi la pen
hala ponchait aron ke van la pa pe dolong le det nangji la pen la mopen ki pubom autonomous district abang autonomous area po bangge tum chelong tu vek nangji la pen Sir, public and short TCMS, sir. rat aphan ke than kang tum ke la hello modern ahut non pindi arni ke ron pulotang te ron ke chedan ke ko pia pasi ke chedan ek khei la pen elong ri ke chepe jog ye phan si ron ke chedan la pen ron ke chedan ke la election hello ron ke chedan non ke election vote ki pi hello la ituma vote hello ilituma AK-47 rifle lo bomb lo chir lo nok lo chong lo la hello la potsi la rat atum a vote kaddo kavita APHL sia tom phan pi lap nang po la hello Phuluni constituency e pechar se ro tum ni thoma pharman longwak mate aking pen kedam Phuluni constituency ar lo pachitang et pen mei kang ni po Therepo ni phai thong ke bhom tier ni all party hears leader conference e pechar se asong atum Phuluni constituency e pechar se ro mei phu dhaniram timung pen japonsi ni thoma pharman Phuluni constituency ar lo longwak mate aking pen kedam masai deng ponsi bhom tier ni thom pachok si center rong chon arong pathuk lamalong mei ing ni pon lo Bangso mei kang ni pon along Phuluni constituency e pechar se ro mei phu dhaniram timung kaning je pon ke Kedam tang ar ni Sonjoy rong par finance secretary chekrong si BJP asong along ka chepo ogdun ke laki e pejar sa munit kali lasi bangso munit ke e pejar sa asong along ali ka chu en chot lasi a hokpet Phuluni constituency e pejar sa finance secretary ke phumen be lasi e pejar sa phan nong nu nang ke jo phan si lapuson asai ke klem pon pusi therang keng no ningji pon si lam thi chipak lang po Lasinon ke bangji MP kili ka hut ke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasau district ke thomara atumta manghu hera epechar sia song aphan vote nang ki pidun kenang sot puta pherang ke thengno ka chuning ri padopon Phuluni pen siwabe report to kenni thang ai hem che pa plang na e me thang poi sat chi bi thum dang phan pulo dang te ki sung ke prang sina kang hong lo pot la non ki bi krai somar phanang ke la ke non ben the pa jok dam la ma ni le somar phan chi jok dam bu thoi bo e me thang hem che pa plang rong a e me thang poi sat che pa do rong a ki sung lo la ke Kisung man ka cepat jogi pha ma tha bang we ma ti anu tinda di la son ke nang ni la si ka dok we ta la so na kisung pen cepat jok nang pua bang si anu tin adon tin abang kutuman da chit thanang ji chit than thi bulo dang te ele tong kik ti wir bin long ko don tum lagi ning chi oi me ji mo ani si li tong kisung e me to namaste to namaste to namaste preg long leti preg long leti preg long leti Itum Phuluni constituency tariging koira narkep pen chenglo pinian ke pajudlo ni thoma farman bangsi tabang so keng pen ke dam program abang ke deng ponlo lam thei bang ke la henlo keng pen ke dam APSPS la pen arong kapuri lam thei bang ke la henlo ilitum non apor labang so APSL si keng long so farman si ke song apochi ilitum karbi la pen ing long so do ana bang ke ilitum non em ke bangji taringin koira throk farman labang so MP election padopo lasi labang so election ke bangke ilitum inglong so karbido ana bangke ningisi keng kam si jor nang ji pusin nitum sia meses arong situm pupom lo lam the bangke nilitum Phuluni constituency de dhin rimbang bangke lapu pumen be helo non nilitum labang so press along sitame dolo pumen be helo finance secretary lo lapen ke kedam tang alang lia bangke independent matang te thong tron along bangsi halabang so arni sitame misia post tame lang ki campaign lapen ke ilitum alang li kedam olama bangke ilitum la penang ana bangke pachi hokang son lo de ilitum la along sitame APSLC pemane inut bani aphan la puson pa join po anong no nang ke jojia bangke APSLC pen sita pinile thot sitame theklong lo ladak tarabasa rong chona rong ke bang phone abang pu aphan abang ke pa join lo komane a congress lapen komane independent aphan si pa join lo nilitum head of photo ta theklong lo sitame ladak ke nitum APSLC amuli ke kali anong no sinang ke jo la pusona sai jong si nang le khei long ri labang so party ke claim ke dam
jai kathar ke $6 rona teng pen labang so kita pur ang pen labang so nakache song na ili tuma phanang ke than labang so partia phanang li jong si nong no ke pa jo lo bulang te nang li me thang si labang so akeng ar kong ke kache theng lu nang li me thang si labang so akeng ar kong ke kache thulu asila sona sai bang ke claim klera ke me sen PSLC labang so political party non ke bang ji MP election along nang li sita me ansu sei PSLC asong ke pang tang je phan bang le kam nang claim duno lapu bidilang no komane atangka suri pho suri captain bang ke nang li kai reng re nang li so reng re labang so apir the labang so long le li tun cherai komone non BJP ke kupia kam se ke claim lo Congress kupia kam se ke claim lo nang li munthi tha prang nang li chini tha non li tun me PSLC party ke long so farman se claim non komane bihari bongoli li tun me PSLC long nang claim dun doma halang so nak taksi non ilitum BJP Congress along ke ilitum inglong so kar bia tumbang ke claim dun dedet nang ji puni li pu bang ke adhe ala tum ke claim ke dam ke kumara farman lo hala bang so ke che so kumane bongli bihari hala bang so farman se pini ani claim bom la se pini kar biang long autonomous council ajak kong sitame litum council autonomy sitame pini avidet laben ilitum kapori hi BA pass MA pass doctor ke pass engineer ke pass tum ta pini la bang so aboreng abar sai ka vedet alam the nang litum chema tha Pasti alang litum han nili puntung nang litum aron re pe labang so sai lang no ke claim abang ke nang li chok chelo labang so sai ke claim ke karbia ke bang ke nang li phan nang lang wer velu nang li ta ke me kam ke claim ja phan le che pakeng pon te la so putha ASDC tum ke block along si memorandum ki pidam pu epechar se asong atum akoi ki pia puthak puthot ASDC tum ben pherang ke mai ke phapa Pini therepo ni phai thongkep arni ASDC me thanga sa hemalong a pager se tuma phan ASDC spokesperson Daniel Teron pen lamklar kipipa lamklar kipipon nang kok alam theke kedam tang arning a pager se tum ASDC phan kipu ASDC tum ke memorandum kipidam ta block along si kipidam ke thang ta avelo pu kipu aputhak si pini puthot pherang ke thengno pen a pager se songa tuma phan lamwoi pipon thulo ang ton alam theka chini ji phan pherang ke thengno kaning je pon alam thele arju ponsina News Text Report TK memorandum ke sarkar akan pajir person ke nilitum ke theklong lela nalitum journalist atum theklong ma puchot alang tum memorandum sarkar akan pajir nilitum ka chini ke Manipur aku kitum han alang litum kang jinsu dun alang kalang alatum sung biat le hala bangso a memorandum bang ke latum kipi pendharna ke duta nilitum theklong nalitum kado beta theklong pola bang ke serta yes APSLC jungjung abang labang so memorandum abang ke lakum piniar dianta pin lak masalah abang ke hok pen nelitum abang ke 1986 17 Mei pen nelitum abang ke nelitum abang ke laso program dulu kangkir 100 hours kangkir dan nelitum hello mati kikir klaim ceng India no ke lason se 7-day ban tang 15 days ban tang 36 hours tang lapen firing ta along dulu bokajan along firing lo dongka muka along firing lo dok muka along firing lo bukulia along firing lo lapen along taduk umpanai along taduk langsung penangan firing dulu lapen memorandum ki pialam jong si cethan pulote nilitum 1986 pen kache song bangke nilitum India Prime Minister hala bangsut Congress Prime Minister lo Rajiv Gandhi ki mana hutan nilitum memorandum pidundum lapen Home Minister SB Chawan Home Minister usinitum MOU anta ke sign lo asi aphin Narasimha Rao Prime Minister utanitum memorandum pi Devagoda Prime Minister ke claim utanitum pi Indra Kumar Gujral utanitum autonomous state ke hanga memorandum pajir lo lapen ke Atul Bihari Vajpayee Prime Minister ke man utanitum labangso memorandum abangke nilitum Indrajit Gupta Home Minister utan nilitum lasan kipi lasan topik Governor apan kipi Assam Chief Minister apan lapan Central Cabinet Minister Ramvilas Paswan taho lapan kapre apan nilitum opposition leader apan cetong dam memorandum CPI CPM kadogawe lasan apan nilitum Delhi ciklu nilitum ki Honda memorandum kipi apan lok lasan nilitum claim lo lasan APSLC tum claim lo ma kalang nelitum memorandum ki pihut athe rat ke delhian ke dun dekhe ke mati apot se ahut pe na hut nelitum mas
democratic movement to apot lasi radapan involvement people nang ko apot nil tum ahut pen ahut pi through DC, through block officer, through circle office, revenue office, thana pen nil tum kipidu tanil tum memorandum long tok lasi nil tum ka chinia bang thuke batai pharu isi su se pharu ke thom chi bagwa memorandum kipia pot India sarkar along ta lesi MOU anda ki sign long logomati la sila bangso MOU ki sign na bangta nelitum final solution kali pusipulo chupel lage final solution kali nelitum labang ke 6 schedule kapang tang apa nelitum ta cipulo labang ke nelitum la so MOU ki sign na bangke nelitum final solution kali lapen la bangke 6 schedule kapang tang apa nelitum ta chini lapen rat khanda nelitum thandak la se movement ta continue lo sudah non latung ke po bangke o MOU si wan ram ne tumge MOU wan ke wan lang EPSL si tum penison bak wan lo latung nang pulo nang tumge department ham kep se wan le tu te department is si bak EPSL si tum wan lo lang salam senili latung apan kar chukan tum EPSL si tum pat lasi labangso EPSL si tum nangi pu alama bangke la helo nel tengi pujige alang litum pin yarni anta ton mastet ki han po memorandum bangke pipe pin la jong si pi pulo nang piklang ko pi pak bak ipak anda cok lai sialam nel tum nengi kam tum an par ke EPSL si tum ka chu bay lok akam si klem latum re-election dupu cekliam trokang bo tuliram rong hang ta ki sunlo contract ni tum se ka thak ko security ni tum se ki pipo putang high court along ta itum ke case high get loke nap lo ente high court along case ka order kai 6 schedule along no hok ta tok te re-election du un pu bangke apne polling station isi ni consensus isi ni du tai mane so ta entire autonomous council ma se re-election di puke pupe mati tang te alang litum kopi posi Guwahati high court along case high ed lo lang so order pisi da piti kede lo kachu belo ako case jong si parsudam de pulote BJP along pen alang litum poisa chu ended ma chu NA pulote la ta chandak na po la pen kopi pot si high court case parsudam ma yade la ta chandak na porat pa non ke than thedet ke chiklion throk ang bong council re-election dupu non anta EPSL sia tum phan chiklion throk pling un elang atane ki jutpo ke mati non re-election lo re-election apor kan de mantulo atams council of trans ki jutupo lasine likar jugang tung non MP election ta remdet pulote EPSL sia tum re-election pa dujima ansana chipita EPSL sia tum lai sialam next latum pa chopaya bangke parok kiche tum phan an voter list pen amending than etpu rap tum ke thur pak lo ahok tin ko te inut bak phan pin yarni than unloma inut bak akiche inut bak parok phan than unloma latum ke than je kali alang tu niam si chibong tu du ang tong bang ke leaflet paklang dan lo ke parok tu o parok kali kursing timu bang pudun lo parok kiche amen than et nangi potsi long wok dam nangi putang ang tong inti katharatum jai kathar opus dut non ke long wok kali stop wak lo election hota dami puge non ke stop wok lo election hota nok ta thek long le an ke long wok ke doma ke dama tu bang ke EPSL sia bike rally long ke dunde bike rally ke dama tum ke EPSL sia tum a long wok long dunde latum kaci tomte po bangke klanda lasi rat apan kapamang hua kam sila tum diklaim lanco ta kalilang PGR VGR aputhak ai la councilor sor all party meeting along kaci cakateng pen eviction kuri redet putang eviction ke bang daklaim do daklo tuliram rong hang pan ka defend alam kali he stak non ke election hot ke bang daklaim te khelo mati lapen labang soa eviction di pulote police nai council long police ave langsung pose autonomous state ke hang lo mati state ke hang langsung por lo halang so dharna ke dota angtong intia group tumbang ke dak council agit lo isu lo
tarik te sivet lo, parti te sivet lo, putak tak, APSL silu, por te sivet lo. Jai kathar tu mangke do mangke hula dak. Member hostel la gede lo, sudam de siva velo tu. Parti sivet la putih hanya. Lasi hala voter list putak ta la tum kacube, re-election ta kacube. Latum pulo netum ke council rules akimi selam poke. High court along ta high edlu a case. And councillors or claim them aman itu contempt of court pide narlande high court itu nge pukok lo contempt of court bangke councillors or ke claim play latung ke lahai kado ya rules di kimi ka selami apan se kam claim bom lo pukok lo kante masih council are rules bang ta 6 itu paragraph 2 sub paragraph 7 ateng ta alang tum selampo puta latas amit hang dum salam le aku kacu belam sekali ye re-election high court re-election case putak ta high court long alam ta kacu pe sekali ye non la 60 paragraph 2 paragraph sub paragraph 7 putak ta high court long case ta kacu belam sekali ye ason tan ta la kacu belam sekali ye non last kacu be bang ke pilo India Bloc Alliance candidate ke ne ji ai kathar hen lo pu nang next ni sumrong hang congressman ipong wera press conference mat paju ko thang reply da opinion ni anta reply ave jo la son si la tum ki claim la serni sia press conference long daneli tum pulo non la APSLC congress atuma bangke ki rema politics ke patu election ke rema politics lok ke patu nelu tum ASC in ben proposal pilo ke mati pinang ajar kiding pen Nelitum ke kedam tang council election kedam tang assembly election ahut pensi APSLC panda proposal pilo hala bangsa congress panda nelitum proposal pilo ke nelitum masiha Guwahati Rajiv Bhavan long kedam lo dak APSLC tum na lason thor lo claim rap pet na ho pusi chikloyon yoni claim rap pet lo ate BJP pan kaperem ke joy ke kam kali latum central government tu ke plan tactic party lo Indian jot kali Pirtheta richest political party in the world BJP ke non ke halatuman ka perem ke joy ke kam kali ek matro siwat na latuman ka perem munji po bang poisa benda halatum bang poisa nang omo ili namune opposition atum neli tu mason SSC tu mason 24 years neli tu opposition lo betu punar poisa lo lasi la sona party atum non BJP pan ka peremia bang kala sumar ka chele makam kali only one way there is only one way ison verda da to warke opposition atum an chelang pet nang po common candidate place da po neludum congress tuman pulo ke itu mi tiket nang nei APSLC fan da pulo jay gatar ban da pulo itu ke tiket nang nei nang tum thor lon vote ni tum nang pidun po ta che thor rep lo pulo te hayuni mo pen informal ta neli pulo mo di jotai long ta Cetur rep lo pulote la ke vote citak vek poko mati. Okay, how can we score? How can we win? Hai dia lo lah. Non la tuma bang ke cetur rep se haji ASC a vote nang ni bukan nang itu. Nas ke hai po. La se neli peni challenge lo. Soni son malam neli challenge peni. Jai kathar APSLC tum jongsi re-election patu tek ser pulote neli politik sama si claim play dedi. ASC pen ke resign chot takalelang. Neli gemata lang li taklem play pon re-election padu tek ser pulote neli ASC pen resign ne po politics taklem play do ako non MP election ta congress pen APSLC atum jong se high debt pulote neli tum bahini ta neli tum ASC pen resign po politics sama si claim play do la challenge lo neli tum ate opposition have failed to put up a common united candidate. Nilitum laan ka request la nilitum candidate ka declare derpik matidi derpik ke der bang kang hong raj ala Rahul Gandhi hal nogong ki wang long ta nilitum chitong dula mana gedun he ta chitong long le der alliance alam ka chengki long yi kali sit sering alam ka chengki long yi kali BJP apan parem rapet na ing berin dan nantu alam kacang wai dunoi kali memorona mana pidulong le bang gari da pasang se wit wang
road show pemat sem lo lah APSLC tu tak nasi high hello lah tu nasi nil tu challenge lo teman lahan lo nasi lahai kacu belam an ke APSLC tu clarification cipina yerat re-election am putak ta ko people se tu ne det coba det wala mang la tu cipan map se kacang nai la pen ke la voter list putak ta candidate MP candidate putak ta ala le tu neli tu phandet kali neli tu nge chini lo rat phan APSLC pan ke cethana mati lahan lo neli tu kan ye kan tung ke pini Namanya tu tujuh bangke non MP election ke cahaya kalau tu. neli tu mengi citan po bangke haja ta athege bangke mupen kene common united ship kene ne de lo mati stan neli tu mengi citan athe arni sipen tanel tu nengelo arni se press meet long tanel tu nengelo APSLC pen kongres atau bangke opposition role masih protected lo border putak la tu mas ten ave mati arni si PGR VGR putak ke latum kongres tu all party meeting council ben ke pod nang dun lo kroi pulo next arni ke bangke alang tema leader ha Assam level along APCCI level se leader of opposition de berpada sai kia si lage oppose PGR VGR long election ke pulo latum kunar lo ne alatum stand ke Ini APSLC itu nomination file lo. Kasi alam itu mau panah di mana persen pidun high vecchi high grade. Mo pen neli puelo ke high hello ako APSLC jong si high det te neli ke resign po ya sipan. Tante alam itu mesti non MP high det perlu tang te nangli. APSLC lo spok on di panah ta. Hajat are dilo high det perlu te ta high det ji. Pen politik si claim ledi ji perlu ke. Forget about APSLC and SSC. La tem jong si high det perlu te. La neli ri sang ho bang ta ya SSC vice president ta lata. Claim politik neli cewai lo. High det perlu te. Re-election ta padu tik ser. Parliament ta idut bak amen ta than tek perlu te. Sta claim klelu lo ka chu bela mang se mati hayati. Kirema khela si ke patu. Lason patu tu bo. Rona huta kirema rona ka cedan. Chini lor mati. Common United candidate place play lo te high un I pukente ko mat se high poda. Kalau tu si high rompo. Tante nalu tum ASDC ya songpen mentor ni si nomination file pa for khandi. Kalau tum tarik ke thom press tum panang hai. Tarik ke thom bo tum cheng wai. Tarik ini pulo ga tarik ini arni kala chief minister pangi la pen BJP tum tak press itu mati. Se la sorni nel tum media coverage long le depo. Dang ke ruling party chief minister posa du pik nel tum gel hai nge. La tau tum se kene po. La hello kene APSLC tu blunder make. La se ne ligi puje bangke last kala hello. Directly or indirectly la tum BJP fan segera. Both Congress and APSLC. Ada common candidate alam perkerja lo tum. Nang tum tar puta press tum ta. Why? Nah tum kira lo common candidate yang si press tek te pun te. Lage akisung du. Nah tu tanang tum ta. Lain lo.